בעזר השם יבמות דף צדיק, מיר הייבן אן דף פ"ט עמוד ב', אינמיטן דעם עמוד, שלח לו רב חסדא לרבה, דאס איז די שורה וואס ס'הייבט זיך אן בבת ישראל. די גמרא האט געברענגט א סוגיא דא אין דף פ"ט לגבי תרומה, צו חכמים קענען עוקר זיין די שם תרומה פון פירות צוליב א גזירה ווייל מענטשן וועלן מזלזל זיין איז געווען א סיבה, רב חסדא האט געזאגט אז חכמים קענען עוקר זיין די שם תרומה, ס'קומט אויס אז חכמים זענען עוקר א דאורייתא. רבה האט געפרעגט צו רב חסדא ווי קען זיין אזא זאך, חכמים יכולים לעקור דבר מן התורה? האט רב חסדא געברענגט א ראיה פון אונזער משנה אז חכמים קענען ארויפלייגן א שם ממזר אויף א קינד הגם אז מדאורייתא איז ער נישט קיין ממזר. רבה האט אפגעפרעגט, רבה האט געזאגט אז דאס וואס עס שטייט שם ממזר אין אונזער משנה מיינט נאר מדרבנן. אבער פון רב חסדא'ס ווערטער זעט מען אז חכמים קענען יא עוקר זיין דבר מן התורה. איז די גמרא ממשיך דעם דיון. שלח ליה רב חסדא לרבה ביד רב אחא בר הונא, רב חסדא האט געשיקט צו רבה, האט עס געשיקט מיט רב אחא בר הונא די קשיא, דו פרעגסט אויף מיר ווי קענען חכמים עוקר זיין? איך וועל דיר ווייזן אז חכמים קענען עוקר זיין דבר מן התורה, ואין בית דין מתנין לעקור דבר מן התורה, מען האט געטראפן אנדערע פלעצער וואס די חכמים זענען עוקר, והתניא מיר האבן געלערנט אין א ברייתא, מאימתי אדם יורש את אשתו קטנה, פון ווען קען א מאן ירש'נען זיין ווייב אויב זי איז געווען א קטנה? איז מדין תורה איז א מאן איז יורש את אשתו, אבער דאס מיינט אז זי איז א אמת'ע ווייב פאר אים, זי איז געווען א גדולה, די נישואין זענען געווען מדאורייתא. מדרבנן איז דא א מציאות אז א ווייב זאל האבן זאל הייסן אשתו של בעל מדרבנן, דאס מיינט אז זי איז זי האט חתונה געהאט ווען זי איז געווען א קטנה, זי האט נישט געהאט קיין עלטערן, זי האט חתונה געהאט על ידי אירע ברידער אדער איר מאמע. איז די ער מעג וואוינען מיט איר, די שאלה איז אויב זי וועט שטארבן אין די מצב וואס זי איז א קטנה, קען די בעל איר ירש'נען? איז דא דריי שיטות בדבר, איז די גמרא זאגט בית שמאי אומרים משתעמוד בקומתה, ווען זי ווערט א גדולה בשנים ובסימנים און זי קען שוין נישט ממאן זיין, זאגט בית שמאי פון דעמאלט קען שוין אויב זי איז געשטארבן נאכדעם זי איז א גדולה קען שוין די מאן ירש'נען, בית הלל אומרים אפילו פאר זי ווערט א גדולה משתכנס לחופה. בית הלל האט געהאלטן אז אפילו פאר זי ווערט א גדולה, ברגע וואס דער מאן נעמט איר אריין ביי אים אין שטוב, איז נישט מסתבר זי וועט ממאן זיין, און ווען מיר קענען אננעמען אז מסתמא וואלט זי נישט ממאן געווען, איז זי געשטארבן, זאגן מיר מסתמא וואלט זי געבליבן דא, קען שוין דער מאן איר ירש'נען. רבי אליעזר אומר משתבעל. רבי אליעזר לערנט אז עס דארף זיין א ביאה. איז מ'וועט מער מסביר זיין די דריי שיטות אין די המשך פון די גמרא, אבער די ברייתא פירט אויס לויט יעדע איינע פון די שיטות, אז אויב ס'איז געווען תעמוד בקומתה לויט בית שמאי, תכנס לחופה לויט בית הלל, תבעל לויט רבי אליעזר, וואס איז חל מיט די זאכן, ויורשה, אז דער מאן קען איר ירש'נען, אזוי ווי מיר האבן גערעדט אנהייב, ומטמא לה, אויב ער איז א כהן קען ער זיך מטמא זיין צו איר ווייל זי הייסט זיין ווייב, און אויך זי קען עסן תרומה ואוכלת בגינו תרומה, אזוי ווי א אישה מעג עסן תרומה מחמת בעלה אויב ער איז א כהן, דעמאלט הייסט זי די אישה לגבי די אלע הלכות. וואס פאר די גמרא גייט צו די ענין וואס האט א שייכות מיט אונז, צו חכמים יכולים לעקור דבר מן התורה, איז די גמרא מסביר די דריי שיטות, בית שמאי אומרים האט מען געזאגט משתעמוד בקומתה ווען זי ווערט א גדולה, איז די גמרא פרעגט, לויט בית שמאי דאס אליין אז זי ווערט א גדולה ווערט זי א ווייב, אף על גב דלא נכנסה לחופה, בית שמאי דארף נישט בכלל דעם חלק אז זי זאל אריינגיין לחופה ס'קען נישט זיין, מיר ווייסן דאך קלאר אז אפילו א פשוטע ווייב א גדולה אויב זי איז נאר בגדר של ארוסה איז נישט דא די אלע הלכות ער טאר זיך נישט מטמא זיין צו איר, זי עסט נישט קיין תרומה, ער ירשנ'ט איר נישט, איז קלאר אז בית שמאי דארף אויך האבן נישואין, ס'קען נישט זיין נאר אז זי איז א גדולה, איז די גמרא דאס זאגט טאקע אין הכי נמי, לויט בית שמאי איז אימא משתעמוד בקומתה ותכנס לחופה, לויט בית שמאי דארף מען האבן ביידע. ערשט זאל זי ווערן א גדולה און נאכדעם וועט זי זיין תכנס לחופה, און יעצט וועט דער מאן האבן די אלע הלכות אז ער קען איר ירש'נען. איז בית שמאי דארף טאקע נישט האבן ס'זאל זיין א נייע ביאה, ס'זאל זיין א נייע קידושין, בית שמאי פאדערט דאס נישט, ס'מוז נישט זיין א נייע א נייע קידושין, אבער ס'מוז כאטש זיין זי זאל זיין א גדולה אז זי קען שוין נישט ממאן זיין, און זי איז נשואה, וויבאלד אז ס'איז געווען א כניסה לחופה, דאס איז שוין גענוג אז דער מאן קען איר שוין ירש'נען. איז הגם אז ס'זעט אויס פון די לשון פון די ברייתא אז נאר בית הלל דארף האבן דעם תנאי פון תכנס לחופה, זאגט די גמרא ניין, בית שמאי דארף עס אויך האבן, והכי קאמרי לה בית שמאי לבית הלל, בית שמאי זאגט צו בית הלל, דקאמריתו וואס איר בית הלל זאגט אז ס'איז גענוג משתכנס לחופה אפילו ווען זי איז נאכנישט קיין גדולה, ווייל בית הלל האט געהאט א סברה אז אפילו זי איז א קטנה אבער נאכדעם וואס ער האט איר שוין אריינגענומען נישט מסתבר זי וועט ממאן זיין. זאגט בית שמאי ניין, ס'דארף זיין תכנס לחופה זי זאל שוין נישט קענען ממאן זיין, אי עמדה בקומתה, זי איז שוין געווארן א גדולה ממש, דעמאלט מהניא לה חופה, העלפט חופה זי זאל הייסן א נשואה, ואי לא, לא מהניא לה חופה, אויב נישט העלפט נישט, העלפט נישט קיין חופה. יא, מען דארף משים לב זיין אז לויט בית שמאי, ס'הייסט אפילו לויט בית שמאי, איז די אישה הייסט נישט קיין אישה מדאורייתא פאר די מאן, ווייל ס'איז נישט געווען קיין נייע מעשה קידושין נאכדעם וואס זי איז געווארן א גדולה, און חופה איז נישט קיין מעשה קידושין, ס'איז נאר א מעשה פון נישואין, ס'מוז דאך זיין איינע פון די דריי זאכן כסף, שטר אדער ביאה, און מיר האבן נישט קיין מעשה קידושין דא נאכדעם וואס זי איז געווארן א גדולה, אבער בית שמאי לערנט אויב ער איז ממשיך צו וואוינען מיט איר און זי איז נישט מסתבר, בית הלל זאגט ס'איז נישט מסתבר זי וועט ממאן זיין, בית שמאי זאגט זי קען שוין נישט ממאן זיין, און אפילו אויב זי איז למעשה נישט קיין ווייב מדאורייתא, אבער אויב זי קען שוין נישט ממאן זיין זאגט בית שמאי איז די הלכה איז אז ער האט שוין די אלע דינים פון א מאן. רבי אליעזר, די גמרא מסביר רבי אליעזר אומר משתבעל, פרעגט די גמרא וואס ביאה ווען זי איז א קטנה, ואמר רבי אליעזר אין מעשה קטנה כלום, שטייט בפירוש אין די המשך פון די מסכתא אין דף ק"ז אז רבי אליעזר לערנט אז דאס וואס מען מעג וואוינען מיט א קטנה ס'איז א היתר צו וואוינען מיט איר אבער א מאן ווערט ער נישט לגבי די הלכות פון ירושה און טומאה, קען נישט זיין אז ביאה ווען זי איז א קטנה איז פועל לגבי די דינים, רבי אליעזר זאגט בפירוש נישט אזוי, די גמרא טאקע זאגט אז רבי אליעזר האט געמיינט אימא משתגדיל ותבעל. אויב זי וועט שוין זיין א גדולה און ס'וועט זיין א ביאה נאכדעם, דעמאלט האט ער די אלע דינים פון א מאן. איז לסיכום, נאכדעם וואס די גמרא האט מער מסביר געווען די דריי שיטות, קומט אויס אז בית הלל לערנט ס'איז גענוג אז זי וועט מסתמא שוין נישט ממאן זיין, זי איז נאך א קטנה, זי קען נאך ממאן, תקנת חופה אליין איז גענוג. אויף דעם איז בית שמאי גייט מיט א טראט העכער, ס'דארף זיין גדולה און תקנת לחופה זי זאל שוין נישט קענען ממאן זיין, און לויט בית שמאי איז זי אויך נישט א ווייב מדאורייתא, אבער זי קען שוין נישט ממאן זיין. און לויט רבי אליעזר דארף מען זי זאל זיין א ווייב מדאורייתא ממש, לויט רבי אליעזר טאקע נישט דא קיין חידוש, ווייל אויב ס'איז געווען א ביאה נאכדעם זי איז א גדולה, דער ביאה איז א נייע מעשה קידושין, דא א מחלוקת צו ס'דארף זיין א כוונה לשם קידושין, צו אפילו אן כוונה ווערט עס ממילא, אבער די ביאה לאחר וואס זי איז א גדולה איז זיכער מאכט זי א ווייב מדאורייתא. זאגט די גמרא, אין דעת בית שמאי און בית הלל, אז אפילו ווען א ווייב איז נישט קיין אמת'ע ווייב מדאורייתא צו איר מאן, אף על פי כן דער מאן ירשנ'ט איר, קתני מיהת יורשה, פרעגט זיך די שאלה, דאס הייסט אז די חכמים זענען עוקר דבר מן התורה, ווייל והא הכא דמדאורייתא אבוה ירית לה, מדאורייתא איז זי נישט חתונה געהאט צו דער מענטש, איז די משפחה פון איר טאטע וועט איר ירש'ן, דער טאטע איז שוין נישט דא, איז אבוה מיינט קרובי האב, ווייל נשואה קטנה מדרבנן. די גמרא זאגט שפעטער אז מען האט עס געמאכט אלס א תקנה אז לא ינהגו בה מנהג הפקר, אבער מן התורה נישט דא אזא מציאות אז א ווייב וואס איז א קטנה אויב ס'איז נישט דא קיין טאטע זאל זי חתונה האבן, איז זי דאך נישט חתונה געהאט, איז ווער דארף איר ירש'נען די דיני ממונות? אירע טאטע'ס משפחה. נו, אויב מען גיבט א דין מדרבנן אז די מאן קען איר ירש'נען, האבן זיי עוקר געווען די ממונות פון דא און זיי האבן עס גענומען צו די בעל'ס משפחה. און מדרבנן ירית לה בעל, איז א ראיה זאגט רב חסדא אז חכמים יכולים לעקור דבר מן התורה. זאגט די גמרא ס'איז נישט קיין ראיה, הפקר בית דין הפקר, ווייל מען רעדט וועגן ממונות, ביי ממונות האט מען געטראפן פון א פסוק אז חכמים קענען מפקיע זיין ממון פון דא, און זיי קענען עס מפקיר זיין, מ'וועט זען באלד אז זיי קענען אויך אריינלייגן אין א צווייטנס רשות לויט די צווייטע פסוק, קומט אויס אז דא איז נישט קיין ראיה אויף הלכות פון תרומה, צו הלכות פון אישות צו ממזרות, דא איז א ממונות'דיגע זאך, בסדר איז הפקר בית דין הפקר. זאגט די גמרא והוא דמקור, דאס איז איינע פון די מקורות אין שס, וואו לערנט מען הפקר בית דין הפקר, דאמר רב יצחק, מנין שהפקר בית דין הפקר, שנאמר, עזרא האט געזאגט פאר די מענטשן וואס זענען ארויפגעקומען פון בבל, ס'איז געווען דארט מענטשן וואס האבן חתונה געהאט מיט נשים נכריות, האט ער זיי צוזאמגענומען זיי צו צו אפשיידן פון זייערע ווייבער, האט ער געזאגט זייער ווער ס'וועט נישט קומען כל אשר לא יבוא די שלשת הימים בעצת השרים והזקנים, וואס די בית דין זאגט אז מען דארף קומען, פירט ער אויס דארטן די פסוק יחרם כל רכושו, וועט צונעמען זיין גאנצע רכוש, והוא יבדל מקהל הגולה, זעט מען אז בית דין קען מפקיר זיין. דאס איז די רבי יצחק'ס מקור, רבי אלעזר אמר מהכא, אלה הנחלות אשר נחלו אלעזר הכהן ויהושע בן נון וראשי האבות למצות בני ישראל, פסוק זאגט אין יהושע אז די אלע נחלות אין ארץ ישראל האבן די ראשי האבות למצות בני ישראל, זיי האבן עס אויסגעשטעלט, ס'איז די גורל האט געזאגט וועלכע שבט, אבער אין דעם שבט אליין די אלע משפחות, די ראשי האבות זיי האבן, די נשיאים, זיי האבן עס אויסגעטיילט. מיט וואס דארף שטיין דער ווארט ראשים? ס'וואלט געקענט שטיין, די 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 רש"י זאגט אז ס'וואלט געקענט שטיין ראשי מטות בני ישראל, פארוואס דארף שטיין אבות הייסט דאס? פארוואס דארף שטיין די ווארט אבות? וכי מה ענין ראשים אצל אבות, אלא לומר לך מה אבות מנחילין בניהם כל מה שירצו? די גמרא ברענגט אין בבא בתרא ק"ל די שיטה פון רבי יוחנן בן ברוקה אז א טאטע קען זאגן אז זיינע קינדער זאלן יורש זיין אזויפיל דער קינד אז ער קען עס מחלק זיין אזוי ווי ער וויל, הגם אז ער זאגט נישט מיט די פשוט'ע דין פון ירושה, ער וויל עס אויסשטעלן אזוי ווי ער וויל, האט עס א דין פון ירושה. איז אזוי ווי א טאטע האט א יכולת דאס צו טון, די זעלבע זאך אף ראשים, ס'איז די נשיאים, מנחילין את העם כל מה שירצו, און בית דין קען טאקע עוקר זיין פון דעם און געבן וואס בית דין איז מחליט. און דאס איז די צוויי מקורות, ידוע די אחרונים זאגן אז די עדיפות פון די צווייטע פסוק איבער די ערשטע איז, אז אין די ערשטע שטייט נאר אז מען קען מפקיר זיין, אין די צווייטע זעט אויס אז מען קען אפילו מקנה זיין, נישט נאר מפקיר זיין נאר מען קען עס אפילו געבן, ס'איז א גרויסע גרויסע מחלוקת לגבי דעם צו הפקר בית דין טוט אויף צו מקנה זיין, אבער אין אונזער סוגיא וויל דער ערוך לנר לערנען אז מיר האבן דאך געוואלט לערנען אז נישט נאר בית דין נעמט עס צו פון די פון די טאטע'ס משפחה נאר מען גיבט עס פאר די בעל, איז פאר דעם האט מען געברענגט אויך רבי אלעזר'ס מקור אז רבי אלעזר לערנט לגבי די נשיאים אז מען קען עס אפילו מקנה זיין פאר די משפחה. טאקע די אנדערע מאל וואס ברענגט די גמרא פון הפקר בית דין הפקר אין השילח אין מסכת גיטין ל"ו עמוד ב', דארטן שטייט נאר די מקור פון רבי יצחק, שטייט נישט דארטן די מקור פון רבי אלעזר. זאגט ווייטער די גמרא, איז בקיצור מ'האט מחליט געווען אז פון דא איז נישט דא קיין ראיה, ווייל ס'איז א דין ממון איז הפקר בית דין הפקר. די גמרא איז ממשיך, מיר האבן געלערנט אין די ברייתא אז דער מאן וואס ער הייסט א מאן פון איר מדרבנן, נישט נאר לגבי ירושה הייסט ער א מאן, נאר אויך לגבי טומאה אויב ער איז א כהן ומטמא לה. פרעגט די גמרא פון דא וועט יא זיין א ראיה, ווייל דאס איז נישט קיין ממונות'דיגע זאך, והכא דמדאורייתא אביה מטמא לה, ומדרבנן מטמא לה בעל, ווי קען די מאן, ס'איז דאך נישט קיין אמת'ע מאן. זאגט די גמרא א גרויסע חידוש פון א תשובה, ענטפערט די גמרא משום דהויא לה מת מצוה, זי הייסט א מת מצוה, און איר מאן קען זיך מטמא זיין צו איר, ווייל א כהן, אפילו א כהן גדול מעג זיך מטמא זיין צו א מת מצוה. פרעגט די גמרא, פארוואס הייסט זי א מת מצוה? ומאי הוי מת מצוה? והתניא האבן דאך געלערנט אין א ברייתא איזהו מת מצוה, וואס איז די גדר פון א מת מצוה? כל שאין לו קוברין, ס'איז דער וואס קיינער קען זיך נישט מטפל זיין, קיינער איז זיך נישט מטפל, קומט איינער און ער ער האט עס געטראפן, איז ער ער קען זיך מטפל זיין, קורא ואחרים עונין אותו, אין זה מת מצוה, שטייט דארטן אז לאמיר זאגן א מענטש א כהן איז דורכגעגאנגען אין גאס און געזען א נפטר, זאל ער נישט גלייך זיך מטמא זיין, ער זאל שרייען אויף הילף, און אויב מענטשן קומען זאלן זיך זיי בעסער מטמא זיין ישראלים, און דער כהן זאל טאקע זיך נישט מטמא זיין, אויב אחרים אינם אותו, קיינער ענטפערט נישט און ער בלייבט דער איינציגסטער דא, עס איז אין וואלד, קיינער ענטפערט נישט, איז ער דעמאלט מעג זיך דער כהן מטמא זיין, איז די ווייב, פארוואס איז זי א מת מצוה, וועלכע וועלכע הגדרה מאכט איר א מת מצוה? זאגט די גמרא, הכא נמי, כיוון דלא ירתי לה, ווייל די טאטע'ס משפחה ירש'נט איר נישט, ווייל מדרבנן האט מען דאך אוועקגעגעבן די ירושה פאר די מאן, רעכנט זיך אז א מת מצוה ווייל קריא ולא ענו לה, ס'כאילו דער נפטרת די ווייב רופט, איז פריער האט מען גערעדט אז דער כהן וואס זעט דעם נפטר ער רופט, דא די לשון פון די גמרא אז דער נפטר רופט, אז דער נפטר רופט און בעט פאר הילף און קיינער קומט נישט מטפל זיין, איז הייסט זי א מת מצוה, וואס מיינט די גמרא צו ענטפערן? די גמרא זאגט ווער בדרך כלל זיך מטפל מיט א נפטר? די משפחה, אזוי גייט עס, אז ס'איז נישט דא קיין משפחה איז נארמאל ווערט עס טאקע אזוי ווי א מצב פון א מת מצוה, ווייל קיינער קיינער רופט זיך נישט אן, ווער וויל גיין סיי געלט און סיי טירחה, קיינער נישט אינטערסירט. דא ווען א כהן ער האט גענומען די ווייב און מדרבנן ער נעמט די גאנצע ירושה, און די טאטע'ס משפחה זאגט דו נעמסט די ירושה, די מיליאן דאלער וואס זי האט געהאט נעמסטו און מיר דארפן זיך אפגעבן מיט די ירושה, דו זאלסט טון, מיר האלטן עס נישט ביים טון. זאגט די גמרא אויב מען גיט די ירושה פאר די מאן, איז ער מעג זיך מטמא זיין, ווייל ס'וועט אויסקומען אז ער וועט זיין, ס'וועט פאלן אויף אים די טירחה פון די פון די פון די פון די קבורה. און מיר גייען ווייטער, מיר גייען אריבער דף צדיק עמוד א', די דריטע פון די הלכות וואס האבן געזען, וואס מדרבנן א מאן מיט א ווייב איז ואוכלת בגינו תרומה, זי מעג עסן תרומה, איז דא זעט לכאורה אויך אויס אז חכמים קענען עוקר זיין דבר מן התורה, ווייל זי איז דאך נישט קיין אמת'ע ווייב, ס'איז מדרבנן האט גארנישט חל געווען, און ווי קען זי עסן תרומה? ענטפערט די גמרא ס'רעדט זיך נאר בתרומה דרבנן, טאקע נאר תרומה דרבנן, קיין תרומה דאורייתא טאר זי טאקע נישט עסן. שוין, איז די גמרא האט געענדיגט פרעגן אלע קשיות פון די ברייתא, און מיר גייען אריבער צו נאך א ברייתא צו זען פון דא וואס איז די הלכה פון צו חכמים קענען עוקר זיין דבר מן התורה, תא שמע, אכל תרומה טמאה. א מענטש וואס האט געגעסן תרומה טמאה בשוגג, איז די הלכה איז אז מען דארף צאלן, דער צאלן ער צאלט מיט א חומש און דאס איז א כפרה פאר די מענטשן, איז ער דארף צאלן חולין, די חולין ווערט תרומה, איז אפילו ער האט געגעסן תרומה טמאה, משלם חולין טהורים, ס'איז דא א דין אז ער דארף צאלן חולין טהורים, רש"י ברענגט א פסוק ונתן לכהן את הקודש, ס'איז א דבר הראוי להיות קודש, ולכן דארף ער צאלן חולין טהורים ס'זאל קענען ווערן תרומה טהורה. וואס וועט זיין אז ער האט געצאלט תרומה טמאה, שילם חולין טמאים, איז סומכוס אומר משום ר' מאיר אז ס'ווענדט זיך צו ס'איז געטאן געווארן בשוגג צו במזיד, כלומר ער האט געוואוסט אז די חולין זענען טמא אדער נישט, אויב ס'איז געווען בשוגג, ס'מיינט אז דער מענטש האט געמיינט אז די פירות זענען טהור, דעמאלט תשלומין תשלומין, האט איז חל די שם תרומה אויף דעם, ס'איז נישט, ס'איז מדרבנן, ס'איז חל די שם תרומה, מ'האט נאר געזאגט לכתחילה זאלסטו געבן חולין טהורים, אבער אויב דו האסט געגעבן למעשה חולין טמאים איז דאס חל, אויב ס'איז געווען בשוגג, אויב ס'איז במזיד, אין תשלומיו תשלומין ווייל מ'גיט אים א קנס, למעשה גיט מען אים א קנס אז ס'זאל, אז ער זאל נאכאמאל דארפן איבערצאלן. וחכמים אומרים, אחד זה ואחד זה תשלומיו תשלומים. ער האט געזאגט אז אפילו אויב ס'איז געווען במזיד תשלומיו תשלומים. נאר וואס, וחוזר ומשלם חולין טהורים, ס'איז דא א תיקון עס דארף נאכאמאל צאלן. אין די ווערטער פון ר' מאיר איז געשטאנען אז אין תשלומיו תשלומים איז משמע אז ס'איז בכלל נישט חל. אין די חכמים'ס ווערטער איז סיי בשוגג און סיי במזיד איז דאס יא חל, אבער סיי בשוגג און סיי במזיד דארף ער איבערגעבן נאכאמאל חולין טהורים. איז פאר מען גייט אין די פרטי הדברים פון די מחלוקת, די גמרא פרעגט והוינן בה, במזיד אין תשלומיו תשלומים, וואס איז פשט אין ר' מאיר'ס ווערטער אז אויב איז דאס געווען במזיד איז עס בכלל נישט חל, מען גיט אים א קנס עס זאל נישט חל זיין, מדאורייתא איז דאך עס חל, ס'איז מדאורייתא אפילו מען גיט אויף חולין טמאין איז דאס זיכער חל, און וואס זאגסטו דו ווילסט אים געבן א קנס ווייל ער וואלט געדארפט געבן פירות טהורים, חולין טהורים, און וויבאלד ער האט געגעבן חולין טמאים, ווילסטו אים קנס'ענען, ולכן זאגסטו אז אין תשלומיו תשלומים. און די גמרא פרעגט, תבוא עליו ברכה, דאכל מיניה מידי דלא קא חזי ליה בימי טומאתו, קא משלם מידי דקא חזי ליה בימי טומאתו. די גמרא'ס קשיא איז, ווען דער מענטש נעמט ארויס די פירות פון זיין רשות, דער משלם, דער ישראל, נעמט ער דאך חולין, ער צאלט דאך צוריק מיט חולין. חולין טמאים איז ווערד מער ווי תרומה טמאה. תרומה טמאה איז א זאך וואס איז באמת נישט ראוי לאכילה, קען עס נאר נוצן אויף הדלקה. חולין טמאים איז יא ראוי לאכילה. איז אין הכי נמי, שפעטער ווען דו גייסט עס געבן פאר דעם כהן, וועט עס ווערן תרומה טמאה, וועט טאקע דער כהן עס נישט קענען עסן. אבער דער כהן, דאס הייסט דער ישראל וואס ער צאלט, בשעת וואס ער נעמט עס ארויס פון זיין רשות איז דאס נאך חולין, און ווען ער נעמט ארויס פון זיין רשות חולין טמאים, איז ער האט גע'גנב'עט א זאך וואס האט נישט קיין שום ווערט מען קען עס נישט עסן, און ער האט צוריקגעצאלט א זאך וואס מען קען עס עסן, ס'איז חולין טמאים קען מען עסן, און פארוואס קומט אים א קנס? ער נעמט דאך ארויס א זאך וואס איז בעצם מער ווערט ווי די זאך וואס ער האט געגעסן. דאס איז די וועג ווי מ'האט עס מסביר געווען און מער די וועג פון תוספות. אין רש"י איז מער די ווארט כאילו אז דער משלם איז א עם הארץ, און ער ווייסט בכלל נישט אז חולין טמאים גייט ווערן חולין טהורים, ער ווייסט נישט בכלל אז די חולין וואס ער צאלט גייט ווערן תרומה, איז וויבאלד ער ווייסט נישט איז ער האט פרובירט טון בעסער, אבער ווי מיר האבן מסביר געווען לפי תוספות די פשט איז די גדר איז ווען ער נעמט מען קוקט בשעת וואס ער נעמט ארויס די געלט פון זיין רשות, און מיר זאגן ווען דו נעמסט ארויס די געלט פון דיין רשות איז דאס א זאך וואס מען קען עסן, איז דאס נאך בעסער ווי די זאך וואס דו האסט גע'גנב'עט, און וואס איז די עוולה? האסט גע'גנב'עט תרומה טמאה, גיב צוריק חולין טמאים, ס'איז נאך בעסער. זאגט די גמרא, ואמר רבא ואמרי לה כדיכרי סור ומחצה והכי קתני, זיי האבן טאקע געזאגט אז די ברייתא דארף מען טאקע משנה זיין במקצת, און די אלע הלכות איז געשטאנען לגבי איינער וואס האט גע'גנב'עט תרומה טהורה און ער צאלט צוריק תרומה חולין טמאים, אויף דעם איז געשטאנען די ברייתא, און די ברייתא גייט אזוי, אכל תרומה טמאה, דעמאלט טאקע משלם כל דהו, די ווארט כל דהו מיינט ער קען צאלן אלע סארטן תרומה, סיי טמאה סיי טהורה, פארוואס? האסט גענומען טמאה מעגסטו צוריק צאלן חולין טמאים, אין הכי נמי דאס איז דער שינוי פון פריער, נאר אכל תרומה טהורה, דו האסט גענומען תרומה טהורה וואס מען קען עסן, איז אוודאי משלם חולין טהורים, און וואס וועט זיין ער האט געגעסן דארט א תרומה טהורה און געצאלט שילם חולין טמאים, אה, דארט טאקע צאלט ער צוריק ווינציגער ווי ער האט גענומען, ער האט גענומען תרומה טהורה, ער גיט צוריק חולין טמאים, און די חולין טמאים וועט ווערן באלד תרומה טמאה, איז דאס סומכוס אומר משום ר' מאיר בשוגג תשלומיו תשלומין, במזיד ואין תשלומיו תשלומין, חכמים אומרים בין בשוגג בין במזיד תשלומיו תשלומין, וחוזר ומשלם חולין טהורים. יא. זאגט די גמרא, והא הכא, די גמרא פרעגט פון די שיטה פון סומכוס בשם ר' מאיר, וואס ער האט געזאגט אז במזיד איז דאס בכלל נישט קיין תשלומים, און מיר זאגן אז מען קען עס צוריק געבן פאר די פאר די משלם, ווייל דו האסט גענומען תרומה טהורה און דו גיבסט צוריק חולין טמאים, און די הלכה איז אז מען זאגט אז ס'איז בכלל נישט חל. און דא דארף מען גוט דערהערן די קשיא. אונז האבן געלערנט אין דף פ"ט עמוד ב' אז תורה מן הרע על היפה, אז ער האט גענומען א זאך וואס איז טמא, מען האט עס צוגעשטעלט אויך לגבי די ענין פון טומאה מיט טהרה, מדאורייתא איז דאס חל. די דין אז ס'דארף זיין דבר הראוי להיות קודש איז למעשה חל אפילו אויף חולין טמאים ווייל ס'איז ראויין להיות קודש, ווייל רבי אילעאי האט געלערנט פריער אז אפילו ס'איז רע על היפה למעשה תרומתו תרומה, ס'איז דא א חטא בדבר למעשה איז דאס חל. איז די אלע קנסות וואס מ'גיט דא און מ'זאגט אז ס'איז נישט חל מיט אלעס, ס'איז נאר מדרבנן'ס, מדאורייתא אפילו ער נעמט חולין אפילו ער האט גענומען תרומה טהורה און ער גיט צוריק טמאה, איז עס ווייטער חל, ער טוט א עוולה, אפשר קומט אים א קנס, אבער חל איז דאס חל. אין די ווערטער פון ר' מאיר שטייט דא, אז אויב ער טוט עס במזיד, ער ווייסט אז ס'איז טמא און האט גענומען טהור און ער גיט טמא, אין תשלומיו תשלומין. זאגט די גמרא, ווי קען זיין אזא זאך? והא הכא דמדאורייתא תשלומי מעליא הוו, מדאורייתא אפילו ווען ער האט גענומען תרומה טהורה און ער גיט צוריק חולין טמאים, האט עס איז דאס תשלומין. און קומט אויס אז ער גייט אריין אין די נכסים פון דעם כהן, און למשל מדאורייתא אי מקדש בהו כהן אישה, וועט די אישה ווערן מקודשת אז ס'איז זיינע פירות ס'איז זיינע געלט, טפשא לקדושי, ווערט דער אישה מקודשת. יעצט אויב ר' מאיר זאגט אז די געלט גייט צוריק צו דער בעל, ווייל ר' מאיר לערנט אז במזיד זאגט מען אז ס'איז בכלל נישט קיין תשלומים און ס'גייט צוריק צו די ישראל דער משלם, איז דאס הייסט אז אויב די כהן וועט מקדש זיין וועסטו זאגן אז זי איז נישט געווארן מקודשת, ואמור רבנן אין תשלומיו תשלומין, ס'איז די רבנן זאגן אז די געלט גייט צוריק פאר די משלם און כאילו ס'איז בכלל נישט דער כהן'ס, און וואס איז דען די כהן האט עס יא גענומען און מקדש געווען? לכאורה איז משמע לויט ר' מאיר אז מ'וועט זאגן אז די אישה איז נישט געווארן מקודשת, אבער מדאורייתא איז דאך יא מקודשת, ווייל מדאורייתא איז די געלט געהערט יא צו די כהן, קומט אויס וקשרינן אשת איש לעלמא. ווי קענסטו עוקר זיין א דבר מן התורה? איז דא ברענגט רב חיסדא א ראיה פון דא אז מען נעמט געלט און תרומה און די תוצאה פון דעם איז נישט געלט זאכן, די תוצאה פון דעם איז אסאך ערגער, די תוצאה פון דעם איז אז קשרינן אשת איש לעלמא. זאגט די גמרא מאי אין תשלומין תשלומין דקאמר ר' מאיר, ר' מאיר האט געזאגט אין תשלומיו תשלומין ס'מיינט נאר אז דער משלם דער אוכל דער זר ער דארף נאכאמאל צאלן דבעי למהוי שלומי חולין טהורין, אבער למעשה די געלט גייט מען לאזן ביי דעם כהן כדי עס זאל נישט זיין קיין מכשול טאקע. פרעגט די גמרא אי הכי סומכוס היינו רבנן, אויב אזוי איז דאס סומכוס פונקט ווי די רבנן, ווייל די רבנן האבן געזאגט אז במזיד איז תשלומיו תשלומין וחוזר ומשלם חולין טהורין, איז לא איז פריער האט מען געזאגט אז די חילוק איז לויט ר' מאיר איז אין תשלומיו תשלומין לויט חכמים תשלומיו תשלומין וחוזר ומשלם, אבער לויט די נייע פירוש בדעת ר' מאיר איז ר' מאיר אויך מודה תשלומיו תשלומין וחוזר ומשלם. איז סומכוס איז די זעלבע זאך ווי די רבנן, אמר רב אחא בריה דרב איקא, כנסו שוגג אטו מזיד דאיכא בינייהו, די חילוק איז נאר לגבי שוגג, דאס הייסט אז בשוגג לא קנסו לויט סומכוס לויט חכמים איז אחד זה ואחד זה, בשוגג איז מען מאכט מען א קנס, קומט אויס חכמים זענען טאקע מער מחמיר ווי אזוי ווי ר' מאיר למסקנא. איז לאמיר מסכם זיין, וואס איז געבליבן די הלכות נאך די צוויי שינויים, מיט צוויי מאל מתקן געווען די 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 ברייתא דא, וואס איז געבליבן למסקנא די הלכות? איז געבליבן אזוי, איינער וואס עסט תרומה טמאה קען צאלן חולין טמאים, וויבאלד ער דארף נישט צאלן מער וואס ער האט גענומען, ער דארף נישט ארויסנעמען פון זיין רשות א זאך וואס איז ראוי לאכילה, קלאר, אכל תרומה טמאה קענסטו צאלן וואס דו ווילסט, אכל תרומה טהורה, איז לויט די חכמים איז נישט משנה צו דו איז עס איז דאס איז קלאר נאכאמאל אויך אכל תרומה טהורה דארף ער צאלן חולין טהורים האסט גענומען טהור גיב צוריק א זאך וואס קען ווערן תרומה טהורה אוודאי לכתחילה אויב דו האסט געגעבן טמא מדאורייתא איז דאס חל. ווייל אזוי איז די פסוק מדאורייתא איז דאס חל, אבער מדרבנן איז לויט די חכמים איז אלעמאל נישט משנה שוגג מיט מזיד איז תשלומיו תשלומין מדאורייתא איז דאס חל, אבער מדרבנן האט מען געזאגט שוגג ומזיד זאל ער זען נאכאמאל חוזר ומשלם חולין טהורים מדרבנן קנסו שוגג אטו מזיד, און לויט ר' מאיר איז דא א חילוק במזיד און בשוגג אז בשוגג האט מען נישט מחייב געווען נאכאמאל צו געבן. זאגט די גמרא ווייטער תא שמע. דם שנטמא וזרקו, איז דא רעדט מען הלכות פון קרבנות, אז דם איז געווארן טמא און מ'האט געשפריצט די בלוט, שטייט אז בשוגג הורצה במזיד לא הורצה, בשוגג דאס הייסט בשוגג אז האט עס געשפריצט, למעשה די גמרא אין פסחים, ס'איז דא צוויי מאל די גמרא איז דן צו ס'איז די ס'איז געווארן טמא בשוגג, די שוגג במזיד דא מיינט אז ס'איז געווארן טמא, צו די בשוגג מיט די מזיד דא מיינט אז ס'איז אז ער האט עס געשפריצט בשוגג במזיד. אבער אויב ס'איז געווען בשוגג איז למעשה האט עס א ריצוי, אויב ס'איז במזיד לא הורצה האט עס נישט קיין ריצוי, מ'דארף איבערברענגען דעם קרבן נאכאמאל. זאגט די גמרא, אויב דו זאגסט במזיד ווייל דער מענטש וואלט עס נישט געדארפט שפריצן, און למעשה האט ער עס געשפריצט, זאגסטו אז ס'האט נישט קיין ריצוי מ'דארף נאכאמאל איבערברענגען דעם קרבן. והכא דמדאורייתא ארצויי מרצא, מדאורייתא האט דאך עס יא א ריצוי, דתניא, מיר האבן דאך געלערנט אין א ברייתא אז ס'איז דא א עקסטערע פסוק ביי די ציץ, וואס שטייט ונשא בין הקדשים די ציץ איז מרצה, און מיר האבן געלערנט אין א ברייתא על מה הציץ מרצה, עס איז אויב איינער האט געטאן א עוולה די ציץ איז מרצה אויף וואס? על הדם ועל הבשר ועל החלב שנטמא, בין בשוגג בין במזיד בין באונס בין ברצון בין ביחיד בין בציבור, און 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 די ציץ איז מרצה אז למעשה האט עס א ריצוי, איז אפילו עס איז געטאן געווארן שלא בצדק, מ'האט געשפריצט שלא בצדק, אבער מדאורייתא דער ציץ איז מכפר אז אפילו עס איז געטאן געווארן באופן של טומאה, האט עס א ריצוי און די קרבן איז חל. זאגט דאך די גמרא, אויב מדאורייתא איז די בלוט וואס איז געשפריצט געווארן האט אויפגעטאן א ריצוי, איז דאך דער קרבן א אמת'ע קרבן, איז איינער וואס האט געהאט א קרבן חטאת און ער האט שוין געהאט א כפרה פאר זיין עבירה, איז מדרבנן זאגסטו אז עס איז נישט געווען קיין ריצוי, ריצוי וועט ער דארפן נאכאמאל איבערברענגען א קרבן. ואי אמרי רבנן לא הורצה, ס'וועט דאך ברענגען אז וקא הדר מעייל חולין לעזרה, ווי קענען חכמים זאגן אז מ'זאל ברענגען נאך א קרבן, מ'קען נישט ברענגען נאכאמאל א חטאת בנדבה, נישטא אזא זאך, און ס'וועט אויסקומען ס'איז חולין לעזרה. אמר רבי יוסי בר חנינא, מאי לא הורצה דקאמר, אין הכי נמי ריצוי איז דא, דאס מיינט אז מען ברענגט נישט נאך א קרבן, ווייל חכמים קענען נישט עוקר זיין דבר מן התורה, נאר דאס וואס שטייט לא הורצה, א קנס איז נאר להתיר בשר לאכילה, אבל בעלים נתכפרו בו, ס'הייסט ווער האט געטון די עוולה די כהן וואס ער האט עס געשפריצט, מסתמא די כהן האט געוואלט גיין עסן די פלייש, די כהן קען עסן די פלייש פון א חטאת, זאגט מען פאר דעם כהן האסט גארנישט אויפגעטון מיטן שפריצן סיי ווי סיי נישט קענען עסן די פלייש, מען קנס'עט אז מען קען נישט עסן די פלייש, אבער מען וועט נישט ברענגען א נייע קרבן ווייל די בעלים האט באקומען זיין ריצוי, ווייל מדאורייתא האט עס א ריצוי קומט אויס אז מען איז נישט עובר אויף קיין עבירה פון ברענגען נאך א קרבן. זאגט די גמרא, סוף סוף קא מתעקרא אכילת בשר, די אויב דו זאגסט אז למעשה די כהנים עסן נישט, ס'איז דאך דא א מצות עשה כהנים זאלן עסן פלייש, איז אויב מדרבנן קנס'עט מען איז מען עוקר א דין מן התורה פון עסן די פלייש לצורך הקנס, איז דאס אויך א עקירה, וכתיב ואכלו אותם אשר כופר בהם, מלמד שהכהנים אוכלים ובעלים מתכפרים, און דאס איז א חלק פון די כפרה, אז מ'איז דאס עוקר איז אויך א עקירה. אמר ליה, האט רבה געזאגט, איז דא באמת איז די יסוד גדול מאוד וואס אין גאנץ שס ברענגט מען עס פון די שורה וואס עס שטייט, אז וואס איז באמת די הגדרה, ס'איז יא שייך אז חכמים זאלן עוקר זיין דבר מן התורה, אבער שב ואל תעשה שאני, אז חכמים זענען עוקר א דין מן התורה איז נישט בקום ועשה, נישט גיי און טו א זאך קעגן די תורה, נאר טו נישט. א זאך וואס איז א מצות עשה צו מקיים זיין, זאגן די חכמים, זיי נישט מקיים די מצות עשה, דאס הייסט נישט קיין עקירה, רש"י'ס לשון איז לאו עקירה היא, איז דא ביי אכילת בשר, די רבנן האבן נישט געזאגט גיי טו א זאך וואס מען טאר נישט, זיי האבן געזאגט ס'איז דא א מצות עשה צו עסן פלייש, גיי נישט, עס נישט די פלייש, שב ואל תעשה, טו נישט די מצוה, דא קענען טאקע די חכמים עוקר זיין, דאס הייסט נישט קיין עקירה ממש, אבער גיין עובר זיין אויף א עבירה, טאקע אין הכי נמי חכמים קענען נישט עוקר זיין, דאס בלייבט די הגדרה. מיר גייען אריבער צו צדיק עמוד ב', זאגט די גמרא, אמר ליה, האט רב חסדא געזאגט פאר רבה, איז איז די ס'דא דא א גירסא אז מ'דארף זאגן, שטייט אין רש"י רבא, ס'דארף באמת שטיין רב חסדא געזאגט פאר רבה, בעי לאותבך ערל הזאה ואיזמל סדין בציצית וכבשי עצרת ושופר ולולב. רב חסדא האט געזאגט, איך האב דיר געוואלט ווייזן נאך אסאך אסאך פלעצער וואס מען האט געטראפן אז חכמים זענען עוקר דבר מן התורה, אבער השתא דשנית לן שב ואל תעשה, לא מיעקר הוא, אויב יעצט האט ער געזאגט אז שב ואל תעשה הייסט נישט קיין עקירה, איז כולהו נמי שב ואל תעשה נינהו. רב חסדא האט געוואלט ווייזן פון פלעצער וואס מען זעט חכמים זענען עוקר, אבער די אלע פלעצער שב ואל תעשה דאס איז נישט קיין קשיא ווייל דאס איז באמת די הגדרה. וואס זענען די אלע פלעצער? איז ערל איז א גמרא מסכת פסחים אז א איינער וואס איז א גר וואס האט זיך געמל'עט ערב פסח, הגם אז מדאורייתא מעג ער שוין ברענגען א קרבן פסח און דארף ברענגען א קרבן פסח, אבער חכמים לאזן אים נישט ברענגען א קרבן פסח, ווייל אויב ער איז געווארן א גר קען זיין אז די טאג פארדעם האט ער אנגערירט א טומאת מת. און היות ער האט זיך מגייר געווען, איז די אלע זאכן וואס ער איז געווארן טמא ווען ער איז געווען א גוי איז גארנישט, איז ער קען גלייך ברענגען א קרבן. איז דא דא א חשש אז די קומענדיגע יאר ווען ער איז שוין א איד, א גאנצע יאר איז ער שוין א איד, ס'וועט קומען ערב פסח איז י"ג ניסן וועט ער זיך מטפל זיין מיט א טומאת מת, ער וועט מיינען ער קען גיין אין מקווה ער קען נעמען די טאג שפעטער קען ער ברענגען א קרבן פסח און ס'איז נישט אזוי, ווייל איינער וואס איז טמא בטומאת מת דארף ווארטן הזאה שלישי ושביעי, א גאנצע פרשה ווי אזוי מ'ווערט טהור מיט א פרה אדומה. נאר די יאר פארדעם האט ער נישט געדארפט ווייל ער איז געווארן טמא ווען ער איז געווען א גוי, עס איז גארנישט געשען, ער איז געווארן א איד איז ער געווארן א נייע מצב, איז היות אז ער וועט נישט וויסן דאס, ער וועט מיינען צוליב דעם טעות אז אלעמאל מעג ער ברענגען א קרבן פסח א טאג נאכדעם וואס ער איז געווען טמא בטומאת מת, האט מען געזאגט א דין וואס רופט זיך אן א פורש מן הערלה כפורש מן הקבר, איינער וואס איז פורש פון ערלה איז אזוי ווי ער האט יעצט פורש געווען פון טומאת מת און דארף ווארטן זיבן טעג. איז א גר, די לעצטע הזדמנות וואס ער האט צו ווערן א גר, צו ברענגען קרבן פסח, איז זיבן טעג פארדעם, כדי אז די קומענדיגע יאר זאל מען וויסן, מען זאל אלעמאל וויסן, נישטא אזא זאך אז מען איז טמא בטומאת מת און מען ברענגט א קרבן פסח גלייך נאכדעם, איז למעשה דאס איז עקירת דבר מן התורה, ווייל מדאורייתא קען שוין דער גר און מוז שוין דער גר ברענגען א קרבן פסח, חכמים האבן עוקר געווען בשב ואל תעשה, ברענג נישט קיין קרבן פסח צוליב דעם חשש הזאה. דאס איז סתם איינער וואס איז טמא בטומאת מת און אויב מען וואלט געשפריצט אויף אים קען ער שוין ברענגען די קרבן פסח מען האלט שוין די זיבעטע טאג, אבער אויב ס'איז געווען שבת ערב פסח איז חכמים האבן גע'אסר'ט הזאה, איז דארטן אין פסחים איז דא א רש"י אז ס'איז אלס תיקון ווייל ס'איז מתקן די מענטש ער ווערט טהור, די גמרא אבער איז משמע אין אלו דברים דארט אז ס'איז אלס מ'האט חושש געווען אז שמא יעבור ד' אמות ברשות הרבים, אבער הזאה ווייטער. ווען דער מענטש מדאורייתא קען ער ברענגען א קרבן פסח, ווייל ער האט באקומען א הזאה היינט, און ער האט גלייך ברענגען א קרבן פסח, מדרבנן לאזט מען נישט מאכן די הזאה, און צוליב דעם ברענגט ער נישט קיין קרבן פסח, מ'איז עוקר דבר מן התורה, אבער ס'איז בשב ואל תעשה, איזמל דאס איז צו מל'ען א קינד, וואס מיר ווייסן אז מילה איז דוחה שבת, אבער וואס וועט זיין אויב די מעסער דארף מען ברענגען פון א פלאץ וואס איז הוצאה מדרבנן? איז די חכמים לאזן נישט, אבער פארוואס, מדאורייתא קען איך דאך, אבער די חכמים האבן עוקר געווען די ביום השמיני די דאורייתא כדי מען זאל נישט טראגן מדרבנן, ווייל קיינמאל זאל מען נישט טראגן הוצאה מדרבנן, איז עס עקירת דבר מן התורה בשב ואל תעשה, מען מאכט נישט די ברית. סדין בציצית, און דא רעדט מען וועגן די מושג וואס מיר האבן געהאט אין די ערשטע פרק, א עשה דוחה לא תעשה, א עשה קען דוחה זיין א לא תעשה, איז מען קען האבן א סדין אויב ס'איז דא ציצית כלאים בציצית אפילו ס'איז כלאים, אבער מדרבנן האט מען עס גע'אסר'ט, וויבאלד אז אפשר וועט ער עס באנוצן ביינאכט און לילה כסות לילה איז פטור מן הציצית, האבן זיי געזאגט אז מען זאל נישט גיין מען זאל נישט לייגן קיין ציצית אויף דעם, הגם אז מדאורייתא דארף עס האבן ציצית, מדרבנן לאזט מען נישט לייגן קיין חוטי צמר אויף דעם בגד של פשתן, וויבאלד אז מען האט מורא פון כסות לילה האט מען עוקר געווען די דין ציצית מדאורייתא כדי מען זאל נישט צוקומען צו האבן שעטנז ביינאכט. וכבשי עצרת, איז רש"י זאגט לא קיבלתי מרבותי פונקט וואס דאס מיינט, אבער רש"י ברענגט א פשט נראה בעיני וכשר הדבר, אינטערעסאנט אז רש"י ווען ער ברענגט א זאך וואס איז א אייגענע זאך איז דאס מציין, ס'הייסט אז אלע אנדערע זאכן איז קיבלתי מרבותי, זאגט רש"י אז ס'דארף זיין אזא הלכה, ס'איז דא א דין אז כבשי עצרת דאס איז די קרבנות וואס מ'ברענגט שבועות צוזאמען מיט די שתי הלחם, די כבשי עצרת איז מ'ברענגט מיט שבועות אפילו ס'קומט אויס שבת, יעצט סתם אזוי שבועות אינמיטן וואך אויב מ'האט גע'שחט'ן די קרבנות שלא לשמה. וואס פאסירט צו די קרבן? איז א שלמים ששחטו שלא לשמה איז א כשר'ע קרבן, אלעמאל די כלל איז אלא שלא עלו לבעלים שם חובה, די ערשטע משנה אין זבחים. איז וואס איז דאס? א שלמים של שלמי נדבה, שלמים קען זיין א נדבה, מען שפעטער דארף מען ברענגען נאך איינע. וואס איז מ'איז ממשיך די אלע עבודות פון דעם קרבן ווייל ס'איז א כשר'ע קרבן. וואס טוט מען אבער אויב ס'איז שבועות שחל להיות בשבת? איז דא מצד דעם קרבן אליין בלייבט ער א כשר'ע קרבן, וואס איז די פראבלעם? ער איז געווארן א שלמי נדבה, וועט מען שפעטער ברענגען נאך איינער, אבער עס איז שבת, שבת טאר מען נישט טון פעולות דאורייתא, מען טאר נישט עובר זיין און ברענגען קרבנות פון נדבה. איז לאמיר זאגן מיר וואלטן געהאלטן פאר די שחיטה, אויב ס'וואלט געווען שייך, לו יצוייר ס'וואלט געווען שייך אז דער קרבן זאל ווערן א שלא לשמה פאר די שחיטה, וואלט איך נישט געקענט עובר זיין אויף שחיטה פאר א שלמי נדבה ווייל ס'איז א דאורייתא. אבער דא דארף מען גוט דערהערן, די שחיטה האט מען שוין געטון, אבער די שחיטה איז געווען שלא לשמה, וואס נאך דארף מען טון מיט דעם קרבן אז ס'זאל זיין א כשר'ע קרבן? מען דארף שפריצן די בלוט, מען דארף עסן די פלייש, מען דארף עס מקטיר זיין, איז דא האבן די חכמים געזאגט, מיר לאזן נישט שפריצן די בלוט, מיר לאזן נישט מען זאל ממשיך זיין שפריצן די בלוט, ווייל ס'איז געווען כבשי עצרת בשבת שחל להיות שבועות, שבועות שחל להיות בשבת, און דא איז עס געווארן שלא לשמה, האבן די חכמים נישט געלאזט שפריצן די בלוט בכלל פון דעם קרבן. יעצט אויב מען וואלט געשפריצט די בלוט, וואלט מען געקענט עסן די פלייש און מ'וואלט געקענט מקטיר זיין, ווייל ס'וואלט געווען בעצם א כשר'ע קרבן, אבער זיי לאזן נישט שפריצן די בלוט. פארוואס לאזן זיי נישט שפריצן די בלוט? ווייל שפריצן די בלוט אויף די מזבח הייסט אויכט א שבועות. ס'איז א גאנצע לומדות פארוואס, וואס איז די פראבלעם פון שפריצן די בלוט, סאו ס'הייסט אזא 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 תיקון אזא, אבער זיי לאזן נישט שפריצן די בלוט פון א קרבן פון א נדבה, ווייל ס'איז אזא סארט חילול שבת מדרבנן. איז דא זענען זיי עוקר די מצוה פון די זריקה פון דעם קרבן, און זיי זענען עוקר די אכילת בשר פון דעם קרבן, מען איז עוקר די הקטרת אימורין פון דעם קרבן, מען איז עוקר אלעס ווייל זיי לאזן נישט שפריצן די בלוט. פארוואס לאזן זיי נישט שפריצן די בלוט? ווייל ס'איז א ווייל ס'איז א דין דרבנן. איז לאמיר זאגן מ'וואלט געהאלטן פאר די שחיטה וואלט וואלט מען נישט געקענט עס טון ווייל מדאורייתא טאר מען עס נישט טון, אבער אויב מ'האלט שוין נאך די שחיטה מדאורייתא מעג מען ממשיך זיין. אבער מדרבנן לאזן זיי נישט שפריצן די בלוט, און מיט דעם איז ווערט נעקר די אלע המשך פון די אלע ג' מצוות עשה, זריקת דם, הקטרת אימורין מיט אכילת בשר. אבער וויבאלד ס'איז בשב ואל תעשה, חכמים זאגן שפריץ נישט, איך לאז נישט בשב ואל תעשה, קענען זיי עוקר זיין. און נאכדעם איז דא שופר ולולב, דאס איז פשוט די ערשטע טאג ראש השנה, ערשטע טאג סוכות, איז בלאזט מען נישט מיט שופר, מען שאקלט נישט קיין לולב, הגם מדאורייתא דארף מען יא, אלעס בכדי אז פארוואס וויבאלד מ'איז חושש שמא יאבד ד' אמות רשות הרבים בשב ואל תעשה קענען זיי עוקר זיין. זאגט די גמרא, השתא דשנית לן שב ואל תעשה לא מיעקר הוא. פרעגט די גמרא, יעצט אז דו זאגסט שב ואל תעשה איז כולהו נמי שב ואל תעשה נינהו. די גמרא זאגט אז ס'איז דאס איז באמת די סוף, מ'האט שוין פריער אויסגערעדט די אלע זאכן האט רב חסדא נישט געפרעגט ווייל די אלע זאכן איז שב ואל תעשה. תא שמע, אליו תשמעון, אז א נביא אמת זאגט מען זאל עובר זיין אויף א מצוה פון א תורה באופן זמני, יעצט איז אזוי ווי א הוראת שעה, דארף מען צוהערן צו די נביא אמת, אפילו הוא אומר לך עבור על אחת מכל מצוות שבתורה, כגון אליהו בהר הכרמל וואס ער האט געזאגט אז מען זאל מקריב זיין קדשים בחוץ, ס'איז געווען א במה, ס'איז געווען בשעת איסור הבמה, ס'איז דא כרת אויף דעם. אבער אויב אליהו האט עס געזאגט, הכל לפי שעה, די ווערטער הכל לפי שעה מיינט נאר אויב ס'איז א זאך וואס איז זמני, מ'קען נישט עוקר זיין א מצוה אויף אלעמאל, איז די הלכה איז שמע לו מ'דארף זיך צוהערן צו דעם נביא אמת. נו, זעסטו דאך אז חכמים יכולים לעקור דבר מן התורה, חכמים קענען זאגן מ'זאל עוקר זיין א מצוה פון די תורה. דאס הייסט אז א נביא קען קומען זאגן. ענטפערט די גמרא, מיגדר מילתא שאני, צו מאכן א גדר מיט א תקנה. וואס דאס איז געווען דארטן, און איז געווען ביי הר כרמל, זיי זאלן אוועקגיין פון עבודה זרה מיט אלעס, דעמאלט, רש"י, תוס' לשון, סוף דיבור המתחיל ולגמור מינה איז, אז שיתקדש שמו של הקדוש ברוך הוא ברבים, ועל ידי כך יחזרו ישראל למוטב, שוין דעמאלטס איז דא א מען קען אפילו בקום ועשה. איז קומט אויס אז די גמרא האט טאקע געלייגט א הוספה, אלעמאל בשב ואל תעשה, אבער למקדם מילתא איז אפילו באופן של קום ועשה. זאגט די גמרא ווייטער, תא שמע, ס'איז דא א דין ביי א גט, אז א מאן האט געשיקט א גט פאר זיין ווייב, איז ער קען מבטל זיין דעם שליח, מדאורייתא קען ער אפילו שלא בפניו פון דעם שליח, ער קען זאגן איך האלט נישט ביים שיקן דעם גט, איך בין מבטל די גאנצע שליחות, איך בין מבטל די גט, אבער מדרבנן האט מען נישט געלאזט מען זאל טון אזא זאך, וויבאלד אז ס'ברענגט א געוואלדיגע מכשול, ווייל דער שליח ווייסט נישט אז דער מאן האט עס מבטל געווען. און דער שליח גיט עס פאר די ווייב, די ווייב מיינט אז זי איז מותר, און זי ווערט א אשת, און באמת איז זי אסור, זי גייט זי האט חתונה אשת איש לעלמא, האט מען געמאכט א תקנה, מיט מיט א תקנה פון רבי חזקיה בן גמליאל הזקן שלא יהו עושין ימי תיקון העולם, און ס'זאל נישט זיין קיין ממזרים מיט אלעס. די גמרא אין גיטין האט א שאלה, וואס וועט זיין אז דער מענטש האט עובר געווען און האט מבטל געווען דעם גט? איז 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 ער האט עובר געווען אויף א תקנה מדרבנן, אבער למעשה במציאות, די מציאות איז א מאן קען מבטל זיין פאר ס'קומט אן ליד האישה, קען נישט מגרש זיין א ווייב אויב די מאן וויל נישט און די מאן האט בפירוש געזאגט אז אז ער האלט נישט ביי דערביי, איז וואס וועט זיין? ביטלו מבוטל דברי רבי, ער האט מבטל געווען דעם גט ווערט עס מבוטל, מען טאר נישט אבער אויב ער האט עס געטאן איז באמת איז דער גט נישט קיין גט, דברי רבי, רבן שמעון גמליאל אומר, אינו יכול לא לבטלו, ער קען אויך נישט מוסיף זיין א תנאי אויף דעם גט און זאגן נאר אויב ולא להוסיף על תנאי, פארוואס? ווייל אם כן מה כח בית דין יפה, ווייל אויב דו זאגן אז ער קען יא, און וואס האט בית דין אויפגעטון? ס'איז בית דין וואס האט מתקן געווען אז מען זאל נישט טון אזוי, ס'מוז דאך זיין אז ס'האט א תוקף, אז נישט וואס איז די כח פון בית דין? האט מען מתקן געווען אז ס'איז באמת נישט קיין גט. פרעגט די גמרא והכא דמדאורייתא, ס'הייסט באמת איז די ביטול נישט קיין ביטול, איז די גט יא א גט. אזוי קומט אויס. זאגט די גמרא והכא דמדאורייתא בטיל גט, ווייל א מאן אסור מבטל דעם גט מדאורייתא ווייסן מיר דאך אז ער האט א כח צו מבטל זיין, ומשום מה כח בית דין, צוליב די כח, מען וויל ווייזן אז בית דין האט א תוקף צו מאכן א תקנה און שטיין מיט דעם, קא שרינן אשת איש לעלמא, ס'קומט אויס זי איז א אשת איש, ווייל מדאורייתא איז די גט נישט קיין גט, מדרבנן זאגסטו ס'איז יא א גט און זי קען גיין חתונה האבן, ווי לאזט ער גיין חתונה האבן? איז די קשיא פרעגט די גמרא טאקע דארטן אין גיטין, אבער דא קומט עס אריין דא ווייל דאס איז א עקירת דבר מן התורה בקום ועשה. זאגט די גמרא, מאן דמקדש אדעתא דרבנן מקדש, יעדער איינער וואס איז מקדש איז ער זאגט בפירוש הרי את מקודשת לי בטבעת זו כדת משה וישראל, דער כדת משה וישראל איז תולה עצמו בדעת חכמים זאגט רש"י, עס איז אזוי ווי א תנאי אין די קידושין. איז וואס מיינט עס א תנאי? אז ער זאגט לכתחילה יעדער מענטש ביי זיין ווייב אנהייב אנהייב אז אויב ס'איז דא א סיבה וואס חכמים ווילן עוקר זיין די קידושין זאלן זיי קענען. איז ווען איז דא א סיבה? ס'מוז זיין טאקע גאר גאר א עקסטערע סיבה. אבער דווקא דא איז איינע פון די עקסטערע סיבות. וויבאלד מ'האט געוואלט מה כח בית דין יפה איז בית דין האט א עצה ס'זאל נישט זיין קעגן די דאורייתא. ווייסט וואס בית דין טוט? בית דין זאגט. אז די ערשטע מאן איז כאילו האט קיינמאל נישט חתונה געהאט מיט איר, פארוואס טוהן מיר אז כאילו האט קיינמאל נישט חתונה געהאט מיט איר? כדי אז מען זאל טאקע קענען זאגן אז די גט איז א אמת'ע גט, מיר ווילן אז זי זאל קענען גיין לעלמא, און ער זאל נישט האבן די כח צו מבטל זיין א גט, מען קען האבן צוויי וועגן עס צו טון, מיר קענען זאגן אז די גט האט א תוקף, מיר קענען זאגן א בעסערע זאך, מען דארף נישט קיין גט, ווייל די ערשטע קידושין פון די ערשטע מאן איז קיינמאל קיין קידושין נישט געווען, איז אויב מיר זעען אזא מצב פון א מענטש וואס איז מבטל קעגן די חכמים און מיר ווילן אז די גט זאל יא זיין א גט, האבן מיר א וועג צו עס מיט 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 א כאפ, מיר זאגן די קידושין קיינמאל נישט מען דארף נישט קיין גט. אמר לך רב הונא לרב אשי הט תינח דקדיש בכספא, אז איינער האט מקדש געווען בכסף, איז קענסטו כאילו נעמען די כסף און זאגן אז די קידושין, ווי ער האט דאך יא געגעבן כסף פאר די אישה, זאגסטו די געלט איז נישט קיין געלט, ס'איז מען רעדט וועגן די ערשטע מאן אמאל, דווקא קען ארבעטן ביי גט, ביי א קידושין וואס איז געווען קידושי כסף, ווייל מיר זאגן אז די מעות קידושין איז געווען מעות מתנה למפרע אלס הפקר בית דין הפקר, איז דעמאלטס קען מען זאגן אפקעינהו ווייל מען קען זיך שפילן מיט די געלט ווי מיר האבן געלערנט אז ביי ממונות קען מען זאגן הפקר בית דין הפקר, אבער די גמרא פרעגט קדיש בביאה מאי, דאס הייסט אז ווי קענען די חכמים זאגן ווען איינער האט מקדש געווען בביאה אז אז דאס איז נישט געווען קיין קנין, ס'איז דאך געווען דא, איז ווי וואס האסטו זאגן אז די ביאה איז קיין ביאה נישט געווען, אפילו דאס איז געווען כדת משה וישראל, ער האט דאך מקדש געווען בביאה, ביאה איז א פעולה א מציאות און נישט ממונות. זאגט די גמרא, דאס קענען זיי אויך נעמען, איכא למימר שויוה רבנן לבעילתו בעילת זנות, חכמים קענען זאגן אז דער ביאה איז געווען בעילת זנות, און צוליב דעם איז קענען זיי מבטל זיין אפילו קידושי ביאה. איז דאס אלץ קומט אויס אז ווען מען רעדט וועגן עוקר זיין א קידושין איז עס בכלל נישט קיין עקירה, עס איז בכלל נישט קיין קשיא ווייל דארטן אלעמאל קען מען עס צושטעלן מיט די מושג פון אפקעינהו. רשי ברענגט אז עס איז געווען אזעלכע וואס האבן געלערנט אז די חילוק צווישן קדוש בכספו און קדוש בביאה, די גמרא'ס קשיא איז געווען, קדוש בכספו, קידושי כסף איז דרבנן, קענען זיי עוקר זיין, אבער קדוש בביאה וואס איז א א קנין מדאורייתא מאי איכא למימר, אבער רשי פרעגט עס שטארק אפ, רשי זאגט אז א טעות גדול הוא בידם, קידושי כסף איז א דאורייתא, הגם עס שטייט נישט בפירוש אין די תורה אבער מען לערנט זיך ארויס א גזירה שווה, און גזירה שווה איז דאורייתא, הלכה למשה מסיני. איז די גמרא'ס חילוק צווישן כסף מיט ביאה איז אלס הפקר בית דין הפקר, נישט ווייל קידושי כסף איז דרבנן. תא שמע, אמר ר' אליעזר בן יעקב שמעתי שבית דין מכין ועונשין שלא מן התורה, בית דין קען געבן קלעפ פאר א מענטשן, מען קען מעניש זיין א מענטשן שטארק, נישט דווקא אויף זאכן, שטייט נישט אין די תורה אז זיי קענען, און נישט אויף זאכן וואס א מענטש האט עובר געווען ולא לעבור על דברי תורה, אלא לעשות סייג לתורה. קענען זיי גיבן קלעפ, ומעשה באדם אחד שרכב על סוס בשבת בימי היוונים, ס'איז נאר א דרבנן, ווייל ס'איז נאר א חשש אפשר וועט ער עוקר זיין א צווייג, און א מענטש האט געטון א דרבנן והביאוהו לבית דין וסקלוהו, ווי קענען זיי טון אזא זאך? לא מפני שראוי לכך אלא שהשעה צריכה לכך, איז וויבאלד עס איז געווען א זלזול האבן זיי געטון, ושוב מעשה באדם אחד שהטיח באשתו תחת התאנה, ס'איז געווען א ביאה ברבים, ס'איז געווען א געוואלדיגע פירצה און א פריצות בדבר, והביאוהו לבית דין והלקוהו. לא מפני שראוי לכך אלא שהשעה צריכה לכך, ווי האבן זיי עס געקענט טון? ענטפערט די גמרא מיגו דמילתא שאני, דאס גייט אויך צו מיט די גאנג אזוי ווי ביי אליהו בהר הכרמל, אז ווען בית דין זעט אז ס'איז דא א עקסטערע סיבה וואס מענטשן זענען מזלזל בדבר, איז מעגן זיי מכין ועונשין, איז דאס גייט אריין אין די גדר פון קום ועשה, וואס אין די מיגו דמילתא קענען זיי עוקר זיין אפילו בקום ועשה. זאגט די גמרא ווייטער ולא זה וזה מטמאין לה, מען גייט צוריק צו די משנה, א אישה וואס האט חתונה געהאט על פי א עד אחד, און למעשה די מאן איז צוריק געקומען, איז דא אסאך קנסות, איינע פון די קנסות איז, אז אויב די מאן איז א כהן טאר ער זיך נישט מטמא זיין צו איר, נישט די צווייטע מאן, ווייל ער איז דאך זיכער נישט, ווייל ער איז דאך בכלל נישט קיין אמת'ע מאן, אפילו נישט די ערשטע מאן, פרעגט זיך די שאלה פארוואס קען נישט די ערשטע מאן זיך מטמא זיין, ער איז דאך באמת די מאן, איז אז זי געשטארבן, איז דא א פסוק אין די תורה אז א מאן מעג זיך מטמא זיין צו זיין ווייב א כהן, מנלן. ווי ווייסט מען אז דא נישט? זאגט די גמרא דכתיב כי אם לשארו הקרוב אליו, ואמר מה שארו זו אשתו, איז מצד איין פסוק שטייט אז ער קען זיך טאקע יא מטמא זיין צו זיין ווייב, אבער כתיב ס'איז דא א אנדערע פסוק לא יטמא בעל באמה ולא יכלה, לערנט מען פון דא יש בעל שמטמא, ס'איז דא א בעל וואס מעג זיך מטמא זיין צו זיין ווייב, יש בעל שאין מטמא, הא כיצד? מטמא הוא לאשתו כשרה ואינו מטמא לאשתו פסולה, מ'לערנט פון די פסוקים אז א אישה וואס איז פסול אויף אים טאר ער זיך נישט מטמא זיין, איז דא האבן די חכמים געגעבן די אישה א דין אז זי איז פסול אויף די ערשטע מאן, גייט עס אריין אין די גדר פון אינו מטמא לאשתו פסולה. ולא וזה וזה זכאין במציאתה, איז ווייטער די מאן די צווייטע האט נישט קיין אמת'ע דין פון א מאן, אז זיכער קען ער נישט זוכה זיין אין אירע מציאות, אבער די ערשטע מאן פארוואס קען ער נישט? ער איז דאך יא די אמת'ע מאן, ענטפערט די גמרא טעמא מאי אמור רבנן מציאת אישה לבעלה, פארוואס איז די מאן זוכה למציאת אישה, כי היכי דלא תיהוי ליה איבה, ס'זאל נישט ווערן קריגערייען צווישן זיי, אז זי טרעפט זאכן ס'גייט צו איר, הכא תיהוי ליה איבה ואיבה, דא וויל מען ס'זאל ווערן קריגערייען, ווי פארוואס? וויבאלד אז מ'וויל אז די מאן זאל איר טאקע ארויסשיקן. ובמעשה ידיה, די מאן באקומט נישט אירע מעשה ידיים, זאגט די גמרא א פשוט'ע חשבון, באמת דארף נישט די מאן באקומען אירע מעשה ידיים, און טעמא מאי אמור רבנן מעשה ידיה לבעלה, דאס איז נאר אלס א הסכם, ווייל זי באקומט מזונות שוין דקא אכלה מזוני, אבער הכא דא האט מען שוין פריער געזאגט כיוון דמזוני לית לה, ער דארף איר שוין נישט געבן מזונות, ער צאלט איר אפילו נישט צו געלט וואס זי האט געבארגט, איז אויב זי באקומט נישט מזונות איז מעשה ידיה גייט נישט צו אים, מעשה ידיה לאו דידיה. ולא מפר נדריה, א מאן קען אלעמאל מפר זיין נדרי אשתו, דא נישט, די צווייטע מאן איז דאך נישט קיין מאן, אבער די ערשטע מאן פארוואס קען ער נישט מפר זיין? ענטפערט די גמרא טעמא מאי אמר רחמנא בעל מפר כדי שלא תתגנה, דאס איז כדי אז ווען זי מאכט אזעלכע זאכן וואס איז וואס האט א שייכות מיט אים, עינוי נפש, שלא ארחץ לא אתקשט, אזעלכע זאכן, דאס ברענגט אז זי ווערט נתגנה על בעלה. זאגט די גמרא הכא תתגנה ותתגנה, דא וויל מען זאל יא ווערן נתגנה על בעלה, האט מען צוגענומען די כח ער זאל נישט קענען מפר זיין נדרי אשתו. שוין אפשטעלן דא.